foi mai e whanunga lelei. Le alofa maleanga lelei o le atua. Au tātou iai tulai masani ai. Lo tau soifua am lo tātou ola Tapuaiga. Awele vinga le whaapitai le atua. Ne wa mai lava lo tau soifua so tātou ola. Se o tātou Tapuaiga le atua. O le ali o lo malama ia ma lo uola tanga. O ia se o te fefe ai. O le ali o le malosi o lo uola. O te matau e ianti ai. Se o tātou te talo. O la wafio le atua. O le o lo whanono manu iai si o mātua tunu. Pe ana whaavai na ai le atua. O mātou tangata i la wafio le atua o le malamalama. Mātou te whaapitai wa le foi wa e mai le soifua lo mātou ola. Le nei Taeao foi lo malamalama ma lo mātango fie le alie. Mātou te whaapitai. Mātou te tālo tamā se e alofa mai. Au mātou whasifo loto manganga i lau fiala di sauninga malitapo inga langona lo mātou whatuwa. Whatasi mai ala le mana lo nganga pa ia, mwhaia na mātou whaia i o se mea. Aia whatele pele vi inga i lau fio le tua lo mātou tamā. O le tatalo di suaf kiriso lo mātou li ma le whaola. Amene. Whaitawina le awhionga pa ia le atua. O le tuisi whitwhilia u whengai male. Au whātua tua i le nei Taeao, la nei kalisia, tuisi mo maile. Whengai inga fōu. Ngā ruenga lona mata upe lua sifuru male ono. O le whai upe sifuru male lua. I le sifuru male vanu. Whaafonga o te whaitawina. O awhionga pa ia. Ala tātou atua. O mea ia le tūpue, o walu atuai tamaseko, ma le pule, ma le whiau, ma le awasi taulanga sili. O le tūtonu o le la, na o loa atuai le ala le malamalama mai le langi. Sili lona pupula i le la, pula whaatali lio mai a tiau, ma la mātou au malanga. O pā ui mātou umai lalo ele ele. Nau whalongo atu le siu fufonga o whetalai mai an tiao. Whape mai le upu e Peru. Saulo, sauloe. Se ale mea o e saua mai ai an tiao. E mea whaingata i ati oe ona e a e tui. Nau whaiatu lea, lea li ie. O ai ea oe. Whetalai mai lea o ia o a o Yesu o e saua i ai. Ai tula ia ilunga o vai. Wa ole mea lea, ua whaali a iau i ati oe. Te o fia oe whai ma au auna, ma mōli mau i mea ua e vaia. A toa ma mea toi whaali a iau i ati oe. Ma o la vea i ati oe ai le nu nei a toa ma nu ese. O te au ina atu nei oe, e whapupula i o latu mata. Li liu mai le pōli uli le malamalama. Mai le pule fo i a satani i a li liu i le atua. La tau te mauai foi le wha mangaloina o ang sala. Ma le tofi wha tasi. Mai la tau o wha pa iaina. I le wha tua i a tia. I wha mania tele le tua i le whaituino la na fionga pa ia. Ma ia i le tua peo o lona vi inga. Nei o lava i le wha vavau. Suafo le tua le tamale alo ma le nganga sa. Opo e tai alai nai ma whaunga whale nganga le ni Taeao. Tusi na whaitawina. Ta upo e 2 male ono, tusi a ngā luenga. A lona whai upo e 10 male valu. E lona whaitawina e whapea. E whapupula i o lato mata. Liliu mai le pōri uli i le malamalama. Mai le pule fo i a satani i a liliu i le atua. Lato te mauai le whaamangalo ino ang sala. Ma le tofi whaatasi mai lato wa whapa ieina. I le whaatuatua i a tiao. Le manatu o tua le ne aso i whaasinonga le tusi whaitau aso. Ua whaatau asoina le malamalama. Ua whaatau asoina le malamalama
natu ao le nei vai aso pe lava nei ai le tātou tusi whaitau aso. Sa valinga le malama se malama i lo wala. Awau manatu e le outou manatu ia. O wala e le outou wala ia. Fetalai mai ai leli. Isaia 5:5 fai upe vang. Ese a fuafuanga le tangata, ese le fina ngalo le atua. Le fatele a i le tangata, ma le sao ana fuafuanga. A se me fai vale lava. Pea le o ngatasi, ma le fina ngalo le atua. Le fa ma ulungo le tangata saulo, i lana tau singa le tula fono, wale mawhai ai o nei loa, le atua ma lana fuafuanga fau i le tangata e ala ia Yesu Keriso. Wa vai lava ia Yesu, ma lana ekalesia, o nie te ma se wha matau li taitonunga wha iutaia. Mo mia lava se me tele tupu le nei tangata o Saulo te sui ai lona tau aso be ai o ia mamala malama o le atua o ve lava le pulesea tangata iutaia le malosia Roma mala ngalo ia te ilatou le fina ngalo pa ia o le atua fai lava ilatou ma malama o le atua i le lalolangi. E mele na tupu. Faa, fe salabe ia i le nganga o le atua i le tangata maana fuafuanga. I le tai ai Paulo, Saulo, le ma Paulo i le malama tele o le atua. Le ua tala i le apostolo i lumo le tupu a Keripa. Fa tolu leona. Fa matala. Yon fa mawina foi e luka. Le liwina Paulo e vea ma apostolo. O nu ese. Le tangata. Le pongi sa. Le va ai le atua. Ma le fina ngalo tutu ma mau le atua. O le ua malama. Tau peiva. O wha mawina ai le lua tala. Tau pe lua sifuma lua. O lana moli maulea. Tali atuai. Ile mata ita o tangata iutaia. A iai. Ile malu Yerusalema. Le na latu pu inai. Paulo. Latu moli ai. Sai ai o ia tau sanga lua i Kaisaraia. Le no whanga le pule au mautofi le malo Roma. O i leana peilua i ai Makiripa. I ai le tala peo na tātou whaitau, whaitau ina le nei tau. E leo se whaamisinonga Paulo. A le fi whalongo a Kiripa i a Paulo le tangata e pei o na tala atu i ai Efeso. Le la ya fuai le toi fa mawina e luka li tala nei. Fa matala, toi fa matala e Paulo. Le mena tupu ya te ia le alais tamaseko. Pea le masani o tātou tangata. O ani mea onga te tupu i le taimi ma le taimi. Tātou te tautala tala i pea. Maisa se mea. Fai ma i tuaso. E fuli tu ai li liwai se isi la sanga fo le soifua malola fa sanga i Paulo ma Agripa o le tupu ma le pango ta Agripa lea o le toi heroto le aingo sa herota o le tangata leanga
o no fa inga tupo ni tangata pong sa. O lona tamao Agripa, Herota Agripa, mua, le tasi, Herota lena i fasioti e Jacopo, pe na fa mawina li tuisi a ngā luenga si fun malilua. O leu solon tamale Herota, ani tipa lena fa ole oti, ia Ioane le papatiso. Le lota foi lena longo ati ia le ofalsaia ia Yesu, ta watu lo fia sa ili Herota fasioti ante oe. Mai le tali Yesu luka su tolu sumalo. Ina watu ia fai le alope. Ale tupu fetala Yesu ana se alope. A fatu langa manu le vao ele fatu saina se alope mas se leona. A Yesu le pe na moli mang. Lion of Judah. Ole tupu yuta ele so no lo vale ia se alope. Pe va mai ale tupu. Wana se alope. Tama o Herota antipa Herota le sili. Herota na ifato nuina al faisiotio tamatane umai per teleema. Ino oi loa o le ngia o ia au makoi. Fai ina ifa penana faisioti ai le tupu le pepe o Krisimasi e Yesu. Herota se no fa ingon tupu le anga. Ma le mata ngā. Se au ainga tumu le pong sa. Le sa wa le fasio tangata. Muli lulua. Lava le ala lea. Natalia e Paulo. Le fia fa longolongo a Agripa. Se tau fa sulu ati ai le mala malamo le tupu sili. Ilona tupu o le tangata. Tupu pena fa mai Yesu ana ni alope. Tu fa fe ngai. Le tupu le lalolangi. Tupu le anga ma le tupu sili o le ali, o le atua. Ne ia se mafuanga e afuai. Na feilo ai Paulo ia Agripa. Ua e leo se Faamisionare. A ua manatu Paulo ai lava se ava noa taua. Feilo ai ai. Ma fasi sulu atu ai le malama. I nei tangata pongi sa. Na lava Paulo ave lana Faamisionare. Ala le a faina i fua pe le ise me a tauai le fere ngā Paulo ma Agripa. Wa uman taota le mana Paulo ave lana Faamisionare i Roma. Faamisionare ina ia fai luma o le tupu o Roma Emperor ona o ia o le tangata nu o Roma. Feloinga Paulo ma Agripa o se fa whengaina o ni lalolangi se lua. Le lalolangi o se malo o faifo, nganga ifo lo na malosi. Ma le whaafsai inga o le malo keriso ne ua amata na tupu. Le malo se malamalama tele pe ona tei ai Paulo maliliu ai ina ia. La le wha mui moe o le atua. A le pe ona iai tātou matua. Ne wana awina atu e wha pupula i o lātou mata i le liu mai le pauri uli le malamalama. Le lava e whai le ngā ruenga le apostolo. Pe e whai mai o le tupu po le tangata le amana iaina e le mapu le taulongolongo le apostolo. Ua le finga ngalo leo le atua. A upu whai mamatua whetala iai. Le li ia Paulo ina ia liu mai tangata. Mai le pauri uli le malamalama. Mai le pule a satani le pule a le atua. O le ngangana o lo o atangi ai tala o le foafoanga. O le ngangana wha kenese. O le whea o le tala le lei le malu malo o kerise tau lava. Tala o le foafoanga. O le malamalama sa. Wha penana wha. Le leia ma wha malamalama ai le lalo langi sa nunumi. Na ngao ngao. O le atua lava ia o le atua o le malamalama.
O le tua e le liu, o le atua ana nafi, o le sua a Taeao. Yo, ai le whabavau. Tala fo i lea. Le malamalama o le atua na whalia, i le whainga malanga le nu o Israel, tau sanga e whasi pulu le bao. Le au whanu tu le au, ma le api whanu tu le po. Malamalama ai Israel. Malamalama pe ana moli mau i ane o le upu, wali utino tangata. Pula mai fo le malamalama e le polioli e le imanu maloa e le polioli. Samoa, upuane e masani, tātu whalongo iai. Wow, Samoa. O le fesili, e moni, e moi. Se la uiva sfuru tau sanga, mana tupu. Yo mai e le malamalama i Samoa. Awa ne se tia i tātou. Ia upu. Wow, Samoa. E moi, wow, Samoa, wow, mai le tala le lei. A lo fa pongi sa ina pe, le ma pongi sa o le li o le lalolangi. Tonu a inga. E le mapu tala. I le aso, me le aso sa wa ina o nai tina. Le amana ia ina o nai whanau. Mana onga wha pitoa. Nai tangata. Ai si solo le wala o fele au Samoa. O fele tala le le e tau si ai le lua titua o e pe o e lama i ato e. Pule se ona fai, tai tono nu. E le tala i le nā taimi, wha longo mali. Wha no noa, sai o le tangatola, pe se mea tua o lo. Wow Samoa. Ma moli luma matai o le nu. O fōringa e se atu nu, wow. Ta alofa i tangata na whai e le atua, e whātusa pa ia o le atua, au a whai pei se ia o se mea ola. O whea ia, le sa o le whaupunga wao Samoa. Whai mai ua malamalama. Tonu, whai ngā upu whai e le atuno, ni e le pō se lilo. Te leo wha pio ma pole kiki e le lea, Wheo iai. O la lawe sa wha ili whaamisinonga li tangata na wha o lima. I le isi tangata. O whele mau. E le isi tangata ilu ngātua le tūlafon. O au e Samoa. O malamalama e Samoa. Tātou i kalisia. O le whi au lea, le tala le lei mo i tātou. Ma le tātou manu lau ti whai pēa. Whapupulatu. Le malamalama. Whapupulatu le malamalama. Aua le mapu le taulongolongo. A ia tautua na ale kalesia. Ia tuto tasi. Tuto tasi pe le kalesia. Aua ni ia vanga. I whainga upu whai le malo. Tuto tasi pe ia mau pe. Le tō vai le kalesia i lana manu lau ti. O ia le ave whi aua le atua. O ia taia le malamalama o le atua. Pulai o mata, o tātou tua mai lo, o le atua lea, le malamalama lea. Ta ia lai nai o na tangata. Se whi au tāua mo tātou. Tai o nu, tai o ainga, mai se tai le kalisia. O lo tiu te lea, ma lo tātou whaiva lea. A o tātou iai le nei vai tāu. Tu fesili pēa, o moi, ma moni le whamaoni. O tātou tangata le whasusulu atu o le malamalama. Pei ona wala uina i ailo tō soifua. Tātou atunu pele Samoa li kalisia awan ingalo. Awan ingalo. Le wala uino oe. Le wala uino a. Tātou te wha iloa. Wha pupula i o lato mata i li liu mai le pōliuri i le malamalama. Mai le pule fo i a satani i li liu i le atua. Le atua lea na fio mai. Whaia le manu malo mo i lato umai whātua tua ma muli tai. Le malamalama tele o le atua. Ina ua manu malo mai le maliu. Le oti ma le tunga mau. Le malamalama. Te sulu ati le pongi sa le mataua. Tafi e si ai. Wavala mai ai atal.
tau le leia, le Taeao, seng o le toi tū manu malo ke viso. Ia susulu atu, pa susulu atu le malamalama i le pongi sa. Tolu se la ona suma li tolu pese, tātou te pese ai. Se o tātou te tālo, whaafitai, whaatisenga, tui nā tunisi o tātou mana o lea tua, se o tātou i fo te tālo. O la o fio lea tua, le malamalama na e mua i whaia i mea umalava. Wa la o fio lea tua, o le pa ia lava, o le mamalu lava ma le silisili ese, o le atua na e whaia mea uma,
I le matango fie, pe ona e fetala iane ua le lei, mātou te whawhitai. Le fo mātou mōli mau i le lei o la ua fio le tua, ina wea mai le soifua si o mātou atu nu, nai o mātou mātua mātutua se o pito I titi. Le nei Taeao fou le li, ina ua mātou maua le ola, ua mau foi le malosi, fa popo aso lo mātou ola I sona whaitawina le tua whawhitai. I lava le tua le mawhai lava, na alo fia fita mawhaingata. Le ala whai mai foi o nisi, loi mata malingi, le whanono ma le whavau. Pitai le tua le whanono ai mātou, pe o le ai se wha moe moe. A lo watunu ua whawai lau fio le tua na e tāpena ina le tangata mai lava I lona whanau mai o lava. I lo wala au mai le tua. Mātou maua lava le tua le wha moe moe. Mātango fio whatali mai. Wa la ua fio le tua. Mātou te le ola I pē le pōngi sā ma le māta ngā le nei lalolangi. Whawhetai le tua lo mātou tamaa. I le alofa ma le anga le lei le tua o e whaia pēa to tonu o si o mātou atunu nei. Mātou mai fōi le nei vai tau le tua fia ngai ai si o mātou tunui. Ia whāma matangi malolosi pe te iane le tua to o mali lava si o mātou atunu. Whawhetai. Fo ia whā le tua e whapenana pesi mai whawhita au le whetaiai ma o tangata le tua I tali tununga ese matala e whapena no mai ai le popole ma le atu tuvane ai mātou te whawhitai. E ui a ia mea le tua o lo to mali e pēa si o mātou atunu. E whiona iai le tua langa matau tio whamai atunu e mamau o loo to mali e si o mātou atunu. Whawhitai le tua lau whaasinonga ma le taitainga o ana whai ngā upu whai le atua I ona tailunga ma tānga luenga lo nafa ma le whaatinoina o ia tūtia le atua. Whaawhitai tamā le manuia o le e whaasoa I o mātou tangata le tino le mātou whau le nganga whaawhitai. Whaawhitai si o lo mātou tofi si o mātou atunu o Samoa le ali e. Fi le mū mātango fi e ui a le atua. Leo mawhai pēo na mātou wola ina I le ato toi lo malamalama. Au mātou talitonu le atua I lo walofa. Mātou te whawhitai, mai si fo leo pupeo na mātou whalongolongo I lo whetalai mai tamā. Lau a fio lava le atua na e whapupula mai le malamalama. E tei ai o mātou tangata. A le malamalama I whapena na mātou whasulu atu. Ina ia malamalama pēa. Ma whaua uai o tangata I le lei e te whinangalo ai. Whawhitai lo nganga pa ia, lo mātou whiso swani tai tolua ina o tangata. Mai se le nei aso le tu le anga atu I whiau mangalo nga whawhitai. Sili le whawhitai e karisa le malamalama tele. Wha malamalama inai mātou le tala le leo le ola I lona soifua. Manu malo le, o ti ma le tunga mau. Lo mātou manu malo fo le whawhitai lawa fio le viinga. Le whamanu le whane tanga nei o lava I le whawavala. Whato e se I o luma le atunu lava. E anga sala I mātou tamā. O mātou loa le malamalama e fia ola le pōngisa. Nā tūra whale tangata ia. E fia I me, whaingo fie. Ma me whawhia inai, o loto, le tuina nau, le atua, a o mea lo iai le malaia ma le whawhanong. Mātou te whātu e se le atua, whamangalo. Whamangalo si o mātou atunu mai lava I ona, te tai, tupu, se o pito I titi, se whātau wā le atua I vai el tangata. Tongi o leina, whamamaina, whawhawina, whaolaina le atua I o mātou maua lava, e mātou ngō fie. Mau ai le soi fua kariso I lona toto na whamalingi ina, ma lona tino na whamamomo ina tamā.
ia whaila balea mo mātou, si o mātou atunu, mo na tangata, ia mama ngalo lava, i lo alofa maloanga lelei, te talo le atua, whai mai alo no, mātou atunu o Samoa, na i o mātou e o se o pita i titi, angati whiau mga aluenga le atua, mātou te talo, ia iai lava lau fio whatasi, ma o tangata. Tonu ainga le Tapuaiga matua tono nu le atunu e alau e kalesia malana ngaluenga fa wau pe na ye fo ni se fo tanga Komiti Faamisionare le ne yaso matu talo ye le manui o la ufio ni awane mate le la mepo la ngaluenga fa wau le tu le la lolangi le misiona la ufio ya matu fa lo ma fa pulat so se tafa le tua ina ia wha mala maina e o iai pe le pongsa. Te talo le atua, ia au ai lau fio, whatasi ma lo mātou, atunu ma o le tanga te le nei asa, e iu le manuia, ana fuanga le atua, fo i le vi inga i lau fio. A mātou te talo le atua, iai nisi o mātou atunu, mai mangase, e maisi fo i le maliu ma le oti le whaano noa. Ia wha maisi lo nganga, wha malolo le atua, wha tula, wha awau, au mangaloen. Mātou te talo, ia wha pēr, ona iai le manui o la wofio. Iai wai le ne yaso le atua, i lo vi inga, wha telepea le atua. Ia o lava i le wha vavau. Mātou te talo ia ta mā, tasi ma te talo lilo le loto tanga te whaia lo fina ngalo, au au no lo mātou wha tau anau. So afa lava keriso matu ole ma te talo an. Alo lava manuia ma lau file mu. Le alofa telo keriso le li lo matu faola. Le maftanga ma lau nganga pa ia. Ia ilunga i mato umanei, lunga lau whanau wha tutua i Samoa ma le lalo langi atoa. Nei o lava i le wha lava. Amen.